Agent 540! Napalabas, nagsubli ni Agent 540 iti lugar anang ipanangken kuana dagiti kidnapper. May sa mabay ti dimteng iti nagsapalan ti dalan. Nakamotor med daytoy akas ken kuana ket nakamamuna. May sa ni Eloisa Ariola akamang ti NBI ket namuan ni Agent 540 ngagpadaday ti misyon. Panagkalap ti pagbiyagan nagitital ti dayta lugar. Nagdagos ni Agent 540 iti balay ti maysa baket. Agnagan daytoy iti ilyang. Iti ipapan na iti pagsangladan dagiti mangalap. Nasalaman na dagiti lalaki a pagbutbutngan dagiti tao. Gaputaalan daratan ti makalapan dagitoy. Itagagayem deng genyo ti tuloy ti serye tayo italawas iti drama tayo na pauluan. Agent 540! Mapantag pa siyar iti purok dagiti mangalap, Abel. Anya ti ramiden tayo jay, sarsalod. Intag damag, may papan iti dayjay at tao. Tinakainkwentro da biryo iti pantalan, dagiti mangalap. Juan, sino pa iti sabali? Sige, ay mga no, may tulad ka kanibiryo nga kamol tinsangpet na. Anyat pagkit-kitaam kanyak, Abel. Kwa. Nalang ka iti judo karate. Makita day jay no as sino man. Saan lang agin lalaingan, tamakaraman kanyak. Hala, mapantan. Anya ti masapul yu apaw. Mailasin ko ti lakyan. Nakitak daytan ijay sintro ti ile. Oh, apayakas sa ti panangkitam kanyak si kalakay. Ay, kwa ngamin apo. Di mo pa'y sinungbatan ti sinaludsod ko itay. Ha? Ayan, tay kabarbaro ang makipagigyan dito purokyo. Awan mati kabarbaro ditoy. Daytay nakibinnoksing iti pantalan dagiti mangalap ti sapsapulan mi. Ayan na. Ha? Ayan day at tao. Ay, awan ita. Nakamotor itay api manaw. Motorsiklo gayam tilugan na. Awin apaw. Anya tinagan day jay. Leonardo matimbagana. Ibagam ti kompleto anagan na. Kwa, jak amo ti apelyido na. Basta Leonardo ti amok. Dayjay laang. Ay sus apo, daytay akin ko ka iti beach resort dayta adda iti arubayan da kabagis kanor. Ay, ibagakin ni Narto taglamag. Awan matantay motorsiklo na. Nay, pimanaw nga ta itay awanak dito ibalay. Ay, nasaya at magtawan. Dakas lakit di man ang ti mapasamak no adda dito kat madanunan day talakyan. Iso day ti Pangulo dagiti nakabinoksing ni Nardo iti igit ti baybay. Umaitan dito Anya matan ni kabagis kanor. Apay nga imbaon na pay laida dito. Awan apo, awan dito'y ti tao asap-sapulan nyo. Pawaram mo saan? Ay anday ko apo, masaksakitanak. Ibatam titakyag ko. Ayan, ti pinagdagos mo diti balay mo. Ibagamon, no di mo kaya't apaguy-uyok ti dilam. Anday ko, awan na po. Boss, ang mga mamatay. Agoy-uyan tin. Nana. Ayan day at tao ko na. Anday ko. Ayan, ibagamon. Tanusan, bakalim ka talagan. Oray kitain nyo di taon nagtibalay ko. Awan di tatitawa sapsapulin nyo. Pemanaw itay. Sarsalod. Mga napod numat nga awan dito, Day Giant.
Sumrek ka dita, Abel. Penkam nupod no nga awan dita, disap-sapulem ta. Wan, sasalot. Ay, naku naklano patayin na katalagan ka, Bagis. Naulpit day jay alakiyang. Awan mutlat dumada ka dagi jay sigod nga akin kukway ti day jay arisor. Nakarkaro dan sapay kitday. No sa anak nga agbidot. Kaduamot la dagiti sigod ang nagyan ijay dagiti makikita tayo asim mukat. Anya? Adda sayang gusang. Asindikato ti akin kukwa ide iti da ija resort. Agpaiso nga tatalagamot ang nagdanakas da. Kabagay, tangiwat mo. Dito ti pakal, alam iti sagubanit mo. Tanaglaing kan tumot ngamin nga agsaw. Ha? Di pa'y lamakimat da alakin. Ay sos, isardeng mo daytan kabagay. Ang mga numabalsan ka iti kasta nga ibagbagam. Sidiga ko ni tiket ti Mariposa Resort. Sa balikan ng tagin ko ka. No pa'y jak nakita. Masigurado ka sa bali mo ti karatula ang mabasa tiket. Atay ta. Gusto. Sa baling agpaison ti karatula. Salud Calibo Resort. Sino nga tamot day taas Salud Calibo? Kita nagtigwardya. Umayan ni tayo. Agbalinag a customer ita, iti daytoy a beach resort. Agda akon di tayo. Ket dayta a hotel. Iti sirok dayta. Iti uneg ti daga. Dita tinagtali na edak iti dandani makalawas. Agsaganag. Amangan no saan daan nagsukat iti trabahador. Ket adda makailasin kanyak. Sa bagay, nakasuot pa'y laang ti helmet ko. Sa addak abasta may lasin. Duha ti nakasakay iti dimteng a motorsiklo. Makabukan dita, Abel. Sirsalod ko na. No kasta, isuday ti akin kuka itan iti dayto resort na. Anya dayta? Lakyan wino. Lakyan. Ore agwid-widawid akas lalalaki. Madlaw ti barokong na. Tumboy dayta. Naragsak nga sa sangbay, sir. Kabarbaro kayo a customer dito Salud Calibos Resort? Madam, Mawatak na kaya di mo amuno anya tiyawag mo kanya. dispensara na. Ma'am, wano sir. Okay lata kanyak. No anya ti kayat mo ayawag. Mabalin tamot. Nga oray no awagan nak iti Brad. Nasing-singad ti panaglangan ta. No kasta ti yawag mo kanya. Nasaysaya at matlang na awagan kay ti madam. Kwa. Medyo silang. Okay lang. Sige, dumanon kayo, sir. At the sekretarya, mapan ka iti receiving area. Thank you. Nasaya at launay. Itala makitak da kita. Awan makailasin kanyak ditoy. Di matsimangpat ni Nardaw kabagis ilyang. Ungarod ka ba, guys? Ay, madanaga na ka. Ay, dayta nga road. Ang mga nunasalaw dagi jay tulisan. Ay, delikado Maulit lakit diti panakilaban na no kaskasano. Ay nakabagis. Nakasarak tayon sakit di iti makatulong kada tayo Dayjay atao ti makapaksyat kadagi jay atulisan. No apay kit di Nailako lang arudan dayjay a resort. Sumangkadakas mamutlaangan ti gimatang. Kabagis, aga-aga ariwawa iti sentro ti puraw. Ay, inta kitain. Ay,
urayin nak. Umayak man. Intalaw ti lalaki ni sino na barangay tanod kabagis. Ay, Diyos ama nang naasay. Anwendangatan. Kat, anya nga iti aramidin ni Apo Kapitan ti barangay. Ada nang i-report ija ilay. Umay siguro dagiti pulis. Ha? Pulis nga? Kabagis. Ay awan no dagiti pulis ti ay ayaban nyo. Ayawan manon. Kat no kaduan samot dagiti tulisan dagiti pulis. Tangliwat mo kabagis. Ay nakabagis, di nakanawaan nga agsaw. At napanggapok nga agsaw iti kastoy. Tanapanik na kakon ti kinapudnaw. Wen, ngam saan nga amin kat kas iti nakita. Masurunak nga main. Napadas kon ti pinagsasawan ti pulis. Iso akasurun ko dagiti pulis. Sus, ta ulit-ulitin na. Talaga mo't kabagis. Agasam. Diyak nga rudam mo ti agbasa. Iso abim malasi waklatan iti kalsada. Ngam, adamot gayam nakasurat ijay apakaamaw ama iparit ti agbalasi ijay. Agasam pinagsasawan nakit din di bali anak kulaangan. Nagbalinak nga awan amuna. Nagbalinak nga ignorante ken agbala. Gapo kadagiti agkakadakas asinasa una kanyak. Ay, saan nga agpapada dagiti pulis? Iso asumardeng kan. Maditi kasta nga ibagbagam. Madaksan ka iti dayta. Angay! Ilamas ko na to, sarsalot! Awan pasal ko! Pangasyo! Apa nga mapunang ka? Di mo ka diyan mutek di langoy! Nalay nga kaglangoy. Ngam, itikas na nga naramid yung kanyak. Sino ti makalangoy? Pangasyo, ikatan nyo dagiti nakasupot abato nga imparaot nyo ka dagiti sakak. Ilangoy mo da kita abato no kaya't mabait ti agbyat! Ano nga ba lagi ururayan naman? Ito naman, hindi adalam. Dumarinig naman. Malag mo. Di lang. Ilangoy mo dagiti kakasla ulo abato tapno makalasa. Saan? Saan pangasyo? Saan? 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 Dayjayan ti lalaki anang ilumas itag tutubaw. Simrekan iti hotel. Bumato ka. Ispalat dayjang agtutubaw. Hop! Sandak siguro ang naglaw dito. Tagid-gid tanak, tagid itang loyon. Aglangoyak iti lang sad. Ital magkuti barokong na. Agyaman na ka po. Nakaw nga rin. Sino ka? Ayan ko. Amok na itala makita na. Ngamsyak, nakita ka na di pantalan tagiti mangalak. Nakita ka. May lasin ka. Naispal ka. Imbagta na si putak tinaramidagan ka. Apay, anya ti basol mo? Sir, Anya ti basol mo kadagiti mangimat-maton iti maripo sa resort. sa balitan tinagan ti resort. Owen. Anya ti basol mo kadakwada? Wa sir, sinitar ko jay tumboy. Tiniliw da ngamin idi ti kalding ko. Kasta? Dakas da gijay sir. Awan umasping iti kinadakas da. Gapoy ti araramitan da kada kami. Hala. Agpapigsa ka. Agawid kanton. Ngem siguradom asaan da ka makita. Nagpintas to'y napili ka silend. Apag iso amatan nawagak ti tao manipod diti balkonahe. Ada. Oh! Miss Ariola! Oh! Sikat ada dita bangor ayuni? Una yung panagranatan, Agent 540. Ada ka mat dito eh?
Idilaang malam asim rekak dito eh. Sika? Dahil di pa nagranata iti nagsapalan, nagdiretsuak dito eh. Ah, Okay, ti serbisyo da dito eh, Agent 540. Kayat ko. talaga? Wan. Saan ka nakaturo giti rabi? Apay? Kasla nga minadamang buybuya kanyak no iti pagtisilaw. Saan pat nga na basta makaturong na dasilaw iti pagturugak. Kasta? Oh, kumusta? Abay ni Spal ko agtutubo. Aha. Inlimus da. Ngam naimbag tanasigod ko. Naispal ko kan patay. Talaga? Awan mo't tinadagsa na baso na. Ngam biyag nanti kayat dapo kawan. Dagas da. Di mo tisigon nga kinkuko ti dito resort ti target ka. Agent 54. Wen, ngam panagkunak. Katao damot laang dagiti at daritoy. Kastamot ki diti paliw ko. Excuse me. Mapit lang. Okay. Hello, Mr. Guerrero? Apa yung mawag ka? Wen, ada kita dito yung mismo hotel. Sige, ituloy mo. Okay. Agyaman ak, Mr. Guerrero. Bye. Mr. Guerrero? No sana kang bidot? Ni Valiente Guerrero ti kinasarita. Isong agpaiso. Kabisado nandito eh. Utang ko kankwa na tibiyag ko. Kat aging ga ita, ibagbaga na pailaang dagiti nakita na dito ay pagilasinan. Nagsaya atin. Wen, ado dagiti pagilasinan. Akamang tidakkel a sindikato dagiti nagyan dito eh. Kan, oray dagiti agdama ita nga gigyan dito Agent 540. Kumpirmado kon. Anya? Dakkel a sindikato ti nakikapangan ti tumpoy. Ngagnagan iti salon kalibo. Anya pa iti maduktalan ni Agent 540 iti resort anak ay baludan na idinakidnap. Gagayam di uliwan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino, ken iti direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.